Ha sin y gynsachaich me yin an uad. Ha da jiffer siwrs y cloch gan cloch analog is cloch digitach. I'r cloch analog hiw adafyn gyda iach sbag fôr agus sbag fig. Ha yn sbag fig y gysiain na hwydden. Ha yn sbag fôr y gysiain na minityn. Bí yn sbag fôr y tŵndam yn gwrt yn cloch 60 minit. Nid ha sbag fôr y tŵndam yn gwrt 60 minit, bí yn sbag fig y glwysyd gw yn na uedd. I'r cloch digitach han uer i'r yn tef cli, ha da dot ansa fi'n, ais i'r yn tef eilig yn cloch digitach han y minityn. G yn uedd a ha e. Ha e yn uedd ma. G yn uedd a ha e. Ha e da uedd glifa. G yn uedd a ha e. Ha e tri uedden. G yn uedd a ha e. Ha e cwig uedden ciarst. G yn uedd a ha e. Ha e cihar uedden ma. G yn uedd a ha e. Ha e och uedden ciarst. G yn uedd a ha e. Ha e dich uedden. G yn uedd a ha e. Ciarst. Ha e siach uedden. G yn uedd a ha e. Glifa. Ha e neu uedden. G yn uedd a ha e. Ma. Ha e sia uedden. G yn uedd a ha e. Ha e yn uer giag ma. G yn uedd a ha e. Ha e da uedd giag glifa. Jan yn cloch ac y tîn agos siel na gifad uerin i'r yn cloch.